täna tõesti siin Haabersti päevakeskuses tähistasime Vabariigi aastapäeva 11 siis sünnipäeva natuke ette. Täna on ühtlasi ka Jaan Krossi 100 sünniaastapäev, sai ka see ära markeeritud. Laiemalt poliitikast küsiti nagu ikka erinevad teemasid, nii pensionite kohta, tervishoiu kohta, peatusi neil ka oma sõnavõtus, ehk meie jaoks on oluline valitsuses kindlasti minna edasi pikaajalise hoolduse reformiga, tervishoiu teenuste kättesaadavuse parandamisega ja tegelikult ka pensionite tõstmisega. Ehk 1. aprillist tõuseb keskmine vanaduspension 45 euro võrra, mis on 12 aastaga suurem tõus, aga kindlasti see ei ole piisav. Siht ja soov on liikuda edasi. Kuna me näeme ja teame, et Eestimaa eakad on tegelikult väga suures osas vaesuspiiris või alla selle, ehk sinna valdkond on vaja lisaraha. Seetõttu on ka teise pensionisamba reformi põhimõtete juures kokku lepitud, et vabanev sotsiaalmaks suunatakse just nimelt esimesse pensionisambasse ehk erakorralise pensioni tõusu toetamiseks, mis annab võimalus just nimelt tänaste eakate sissetulekuid suurendada. Ehk see on oluline põhimõte just selles vaates, et sotsiaalmaks, mis on eeskätt just nimelt vastavalt seadusele pensionites ja ravikindlustuseks, teeniks oma eesmärki ja nii-öelda vabanev raha ei läheks riigieelarvest laiemalt kasutamisse, vaid läheks just nimelt pensionisüsteemi tagasi, mis tõstab nii tänaste kui tulevaste eakate pensioni. Tänane kontsert siin päevakeskuses on natukene erilisem kui tavapäraselt, nimelt tähistame me juba natukene ette Eesti Vabariigi 112 sünnipäeva ja mul on hea meel, et lisaks muusikalise etteastele, mida pakub Eda Zaharova ja tema laululapsed, oli meil täna külas ka sotsiaalminister Tanel Kiik, kelle valdusalas nii-öelda toimub ju väga palju erinevaid sündmusi, erinevaid reforme, mida inimesed lehest loevad. Ja täna oli neil võimalus otse kuulata ministri käest, millised need mõtted on, mis on tulevik nii pensioni osas, apteegireformi osas kui ka paljus muus. Nii et ma usun, et need inimesed, kes täna siia päevakeskusesse tulid meiega tähistama Eesti Vabariigi sünnipäeva, said lisaks meelelahutusele ka palju väga nii-öelda olulisi teadaandeid otse allikast.